biɛhigu maa. A yi ti lahi kana yiŋa ka di nyɛ n zuɣu ka a kana, Naawuni zuɣu ni lahi labina yili ŋɔ, bɛ ni garigi a kuli. Ŋuni tira? A mi a lee mali a ba shaawara ni a bi lan bɔri ŋuna bɛ? M mali m ba shaawara ni m bi mali m ba shaawara, man daa bɔra, m mi bi lan bɔra. Ŋuni tira? We are fine, thank you, sir. I'm fine. Masa ka yiŋ bɛwula. A a a ma bɛwula dama a ka paɣa. Wai ba shɛm Agu. Eh? S. Sheta kulo she. S. Yes. You can see now. S come on. Thank you, sir. S. I should come and do what? I said you should come out. Class 10. S. Yes. S. No, sir. Aga aga. One, we are here, down. So one day shama you will down. Eh? Ama ka ka ba ba. No, let's forget her. Eh? Let's forget her. Here we are. Come now. And today we are going to learn English language. And Essie. Well, well, uh, you know. Now so I you you put me a pump. You now we don't have a year P1 teacher, but you prove in this year for P1. Now they have to put P2. You so like P pump. Eh, I I What is it now? Yeah, I know. What is it now? No, the share two go down. Dina, what is it now? Film. Then film. Define it now. Define a noun. Hamza. Hamza. Define it now. Eh? When is that? A noun is a name of person place or thing. Clap hands for her. Another. Another one. N ŋɔ yaa Najila, n dee malila shaawari shɛli. Yɛlimaŋli ti ni be shikuru maa yaa, man suhu ku gbaala n daa white. Wula yɛlimaŋli mi ni yɛn niŋ shɛm yɛl o ni n suhu gbaagu maa, dini n-nyɛ tom ti ma. Wuui! Maa mi mi ni di ku tooi niŋ. Dama sokam mimi ka m be gariba laɣiri. Ka a ti yɛli ni a bɔrila a white? N tom pahi gba a baaba yi wum li. Ka che a yiŋnim zaa mimi ka a nyɛ eh m be gariba m-bɔri ka a ti lan yɛli ni a white. O, n zo a yɛtɔɣa m mali yɛli di ku tooi niŋ. To a nyɛ boo? A nya zo simli ni be shɛm? Oo, nyin ku tooi n zo n zo sokam zaaha mi ka a kɔŋko n-nyɛ n zo, ka m mali shaawara nyin ka a yɛn zaŋ hankali shɛli kpe din ni a yɛli ma ni m mali li niŋ. Oo, n zo ka lan di yɛli ma ni di ŋma ma ʒiri. N ŋɔya, bula ka n yɛli yi ma m bi lan bɔri m mini o biɛhigu. Najila, di yi tooi bela. To ka yuun la naa sara ŋɔ daa niŋla liɣiri hali n-ti ya ni bo m-bala. Woi, ti ti ni yaa lan ko taba ŋɔ yuuni ŋɔ ka di deei ka yuuna di yaa ti lan gbuɣi yɔɣu. Laa ka dee dee m bia Abiiba daa ku lan dee n-chaŋ ti kuli da banchi yuun la n-kuli da li dim ka yuuni o ka banchinim ti ka di ti gbuɣi. Zuŋɔ kpalim malimi tariti ban mali binkɔbiri. To Naawuni chɛ ka taba ŋɔ ti a koli ka di niŋ viɛnyɛla. Nyɛ wula m-bala? Yi puhimi? Wula ka yi puhi? Bɔ ka n daa ti sibira? Ŋun daa ti sibira? Yi chanila yaa? Shikuru? Wato man ni mali nia yi yi yina ka ti chaŋ puuni maa, yi ni nia nyam ni yi chaŋ shikuru. Ai jira. Eh eh, kamera kamera. Masa, yi baŋ ni fiɛbiya yi ka masa booni ya ti shee ka chɛ. A ti ni ʒi a sambu, yi ni chɛ ti ka ŋmɛri naŋgban kpeeni. Kamera, bɔ naŋgban kpeeni maa? A vi pa n-yɛli na tɛha masali kam na koliba ni ka o tiri n-yihili jɛma la. Kaman ya yɛli nahi noli ni dini ba a bi jɛri. A gauche, ku tɔhi ŋɔ ŋɔ Yɛli Naawuni ma ti miya ka a ya yɛli polo ka yɛma. masa yihili ka ŋɔ maa Lihi ŋɔ maa din yɛn nahi noli di yɛn chibila vaya ka n yɛli o ya ya koliba ni ka masa yihili yɛma a nyaɣiri a bi nyɛri n gurin gurin shɛm Yɛlima. a nyaɣiri chibila. Yɛlima. Jina aka ya maŋli. Koliba ni yɛm. Koliba ni. SP. Yɔ din yɛn nahi noli di yɛn chibi vaya hali ka mahi ka mahi biɛla. SP. SP. Ka a nyin gba pahi ba zuɣu ka yi turi ma wuhiri bɛ. Masa Naawuni gba di pun yɛn yɛlli mi. A gba bi mali mi. A ko a nyɛla Aarɔn gba duli biɛla. Ka yi ku zaŋ n laya di. Nyini, yilima, yili pressure shɛli n ʒini n zuɣu ka n ti bi Aarɔn noli ka yɛli kana. To laa ka pressure yi ʒi ti zuɣu ka so kana shikuru ka di ti kana ka a fiɛbiri o ma. Nyama, chɛli labia ti zani. N nyɛ ni neesi ni koliba ni. Masa saɣiti ni koliba ni ko. Chɛli ti zani. Musa a mali yɛlimaŋli. Masa ni koliba ni. Nyama, Abos, n nyɛ ni niŋ shɛm. Ti n bɛ n bɛ niŋ n bɛ fiɛbiriya ka sokam gariti ka nyɛ ni mali niŋ shɛm. Ni ni ku fiɛbiriya zuŋɔ zaa niriba garita bɛ mi yi niŋ a binshɛɣu. Yɛn taɣi n tuhi class zuŋɔ yi nimbili ni tu. Conduct ma. On on national anthem. Ka bɛn. Artist! Attention! God bless the whole and Ghana. Amen, me, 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 me. Paaki titali. O ka bukaata shee gulima, shee gulima, shee gulima. Skrrr, gadam. Gadam fansi n-tiri ba melody. Ah, skaka, pakam. Mutale. If you no see me, no see. If you no hear me, no hear. Nyama, nyama. Zani. SP maŋ. Sarigu. Yila ka yɛn yili maa. Ghana national anthem. Ka bɛ yɛn naai. Shikuru ŋɔ zaa ni nyɛ din. Ka ti mali yini gadam yila mini Bakaso yila. Ka na ti ku zaŋ yi outside. Shikuru shee ni ha ni SP paana SP paana o nyɔri la waɣali waɣali ka common Ghana national ka ku tooi sɛrigu zuɣu asamili maa di nyaŋa conductor maa kam ti zani jina yimna Masa. Yimna nyini a conductor yimna National anthem maa ka n gba yɛli. Eh dina maa di nyaŋɔ ma nyaŋa labi nyaaŋa a ni zaŋ gaɣinli ka tipa maa labi nyaaŋa. Masa dini ka n gba yɛli. Dini ka a yɛli. Chaŋ. Yaa ni national anthem. Bobla Zagolangana. Maka jiŋli maa. Ka ŋahigira nangbani shɛli maa, zaŋ attention. Oh. Bobla Zagolangana. N yuri ka niŋ amiliya ka Naawuni gba larigi ma. Dini pari n yuri zuɣu. Mashali puti nanima. Shakiratu. Atama ni nana la ka eh chama Afrika na. Masa. N bi paɣa n suhu ni niŋ o. Ya ki ki ka yini n ku shɛ ŋmɛrila nangbani kpee n baŋ ni n liiga gurim maa zaa ka di ku gurim ka n zuɣu ni yi nɛma ni bi gurim maa yi zuɣu ni bin kɔbiri ŋɔ ti chama dina Paɣa yɛn su. Go Mr. Holam Ghana. I make our make Chingrod full stop. Ten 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 ten. Di saha wula ka a bɔri ni n niŋ o? Yaa chɛ shikuru maa ka bo tuma n-yuli ma ŋuna Yini ka yɛn chaŋ n chaŋ. Di ku gbaai. Nyama, so bi yuuni o kpee shikuru zuɣu yaa. Awayo, sokam baŋ o ni niŋ shɛm n-chaŋ o shikuru. Nyama, a ni yɛtɔɣa shɛli beni a, a ni yɛli hali ti gbaai ma tu jɛrigu ŋɔ maa, domi ni ti be shikuru maa niŋ jɛrilim jɛrilim bɛ ka la, ka di nyɛya bala, ma ti zaa chana shikuru. Nyama, a yi binshɛɣu shɛli beni a, tinim mi ti ni bɔri binshɛɣu shɛli ka chani shikuru maa, yinim n-ku tooi baŋ li. To a ni masa o niŋdi maa, one day one day pun Naawuni zuɣu di ti yɛn bu o. O maŋmaŋ ku nya understanding. Di pa shikuru zuɣu maa bibili ku bala. O daa ku be kpe chani ginda ka shikuru maa che ka o ti nya talahi ni o zaŋ ti nahi ka ti shini. Nyama a nyɛ masa ka wuhiri bia kura shikuru ni, di tu ni a mi a ni yɛn diri fiila shɛli mini tiri. A yi ti ni taamiri shikuru maa, dahin shɛli ti ni ti yɛn yi shikuru maa ni, wala ka shikuru maa zaa so bi lahi chani shikuru maa ni bee ka bɛ yihi ti ka chɛ yi ni domi ti yɛn ti bu o mi di ti ko n-gbaagi o n-kuli fiɛbi o ku fiɛbi o viɛnyɛla ni o lahi jɛrili jɛrili shɛm maa a yi chɛ ma ti ku chɛ nyɛ yi bɔri n chɛya. To m biɛla a ni yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ a shiri yɛn buri a ticha shikuru ka mali nia ni a gba ti lɛbi ticha di saha wula ka di ti yɛn bahindi a ni? Ŋɔ yaa ni mali nia ni ti lɛbi ticha. Ŋɔ yaa la, a mi ni chani shikuru maa bɔri binshɛɣu. To di zuɣu ka n yɛli yaa chɛ shikuru. N ku chɛ, n mi ku chɛ. Di zuɣu ka a yɛli maa, di zuɣu ka m mi gba yaa yɛn gba ku chɛ maa. A niŋ a di yɛn zaŋ li mi na, n na ku bua. Ɛɛn, a niŋ a di yɛn zaŋ li mi ku bua ka na bi paai masa maa. Amin, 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 amin. Na, na, yiŋ be wula? Ma yiŋ maa gbihira ka n paɣa kpɛm maa be wula? Sokam zaa mali alaafee. Mbo, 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 mbo. Oi, di niŋ zuŋɔ daba ayi m-bala. N ku go m-bɔhirila a yɛla yaa, amaa ka n suhu be a ni. Baba alaafee ka ti kpɛna maa. Ti kpɛmmi nti zaŋ wuni n-tiri saawara zaŋ mali. bɛ ti zaŋ o complain zaŋ ti a. To yɛlimaŋli ti mini wulimtiri ni beni dabisi ŋɔ sunsuuni o pa kpi tila biɛhi shɛli ka lala biɛhigu maa ka di muɣisi ti. To ka m mini gariba yi yɛlimaŋli shee ti kpɛna ti paaga domin Dagbaŋ mi ni bi sula bia mini kunkɔna ka o diɛmdi li ti kpɛna ti paaga ka pii zaŋ tɔɣisa ka a lee boli ti paɣa maa ti bɛ ti miri saha ŋɔ wuni n tira pa zalila saha ŋɔ n ku taɣi dali maa ni gba n daa bɛ yɛn ka yikpɛrila n ti boli ma man daa zo n kana ti nyɛ yikpɛrila ni bini gbɔ ka wuni tira zaŋla suwa n zaŋ liri gariba mini n tiɛ gariba nyɛ bili baba ka di nyɛla ka shɛli ni ŋun bi lahi bɔri ti zuŋɔ o bi lahi bɔri ti biɛɣu gariba ŋuni kula gariba ka wuni tira ku zaŋ suwa n lira ni o yɛn kɔriga mi ni o yɛn kuami n to n na wumda to ka lala bini maa ka di muɣisi ti mi a yi lala bini ku tooi yɛn niŋ ti mini wuntaŋa sunsuuni ka a bi mi di yɛla ni dinzuɣu yaa ti kpuɣi napɔŋ ti n kpi zaŋ tɔɣisa ka a baŋ biɛhi shɛli din pa bɛ ti mini wuntaŋa saha ŋɔ n zaŋ ba ti mi n tiɛha ti ni di kpaya n ʒiya ŋɔ yi ni kurim dahali barika wuntaŋa paya n bɛ ti biɛhi shee maa din mi pumpɔŋɔ o yɛn chɛmi ka ti mali biɛhigu maa ka di yɛn nyaŋ ti dinzuɣu ka ti chɛni maa m-bala. M ba gariba, ka wuntira ku kpuɣisi o lira ka a bi yɛli ma? To di zuɣu n-chɛ a bi lan nyari ma yino ŋɔ. O daa yɛli ma ni n ti lan buɣisi zaŋ n napɔŋ nɔna yino ŋɔ. Ka o Di biligim di bi kpahi bahi m ba gariba. Ka duhi ni yaa shɛm ŋmɛri li. Man ya yaɣiya ni paɣa zaŋ duuna, man bia ku zaŋ duuna nti wuhi ma fiu. M ba gariba, di ku tooi niŋ. Yi ni ʒiya ka n yɛri li maa, n jɛmdi kaman o ni yaai o noli yɛli ka man wum maa, n di jɛmdi ni o bi yɛli ka wum. Dibisuɣili kuli ti suhi ma, din kpalim zaa din beni sa. Yan chamiya. Inshallah. M ba gariba niŋ suɣilo. A dihi tabili ni bia ŋɔ m-bia m-bala. N dali, alaafee ka n yɛn bɔra m-maa. Shikuru maa, a di saɣi a naan yi shikuru maa yɛla ni. A di yi shikuru maa yɛla ni ka di bo tuma. Naawuni naan tooi n-zaligi biɛhigu ka a di nyɛ paɣa. N yi shikuru din yɛla. Chana yi bi mi ti ni niŋ nimmohi bahi shikuru ŋɔ zuɣu shɛm ka yɛn ti n yili yaa ka n bo tuma ka di wula. Shikuru maa. A yi ti ni chani shikuru maa yaa, Naawuni zuɣu ka yi ŋɔ tɛha ka ti ni tɛhira. So a je ni n gba chaŋ shikuru maa nti leei karachi hali ti di president ka leei gomnanti. Lihi nana ni diri o maŋ shɛm. Dalidawa ni a daa wum ni o be plane ni suri kom. So a je ni n su kom. Saha shɛli kam o surila kom ka di nyɛla plane ni ka o suri kom maa. Man gba bɔri ni n chaŋla shikuru maa nti leei karachi hali nti di gomnanti Naawuni zuɣu ka suri kom plane ni. Lala ka n yɛri a maa, ka a ti yɛli ma ni n chɛ shikuru, n chɛ shikuru tuma maa mini shikuru maa bɔ n-woligi li. Ma di zaa zaɣ yini m-bala. So n-yi ku pahi n suɣilo ka n chaŋ shikuru maa. Ma bi mi yɛli ni yi niriba anahi shɛba ban doli maa, yi ku chaŋ shikuru maa ni, jɛrim-jɛrim ka yi gɔn tumdi shikuru maa ni. Ŋɔ yɛ? Ma bi yɛrimi. Yi hankali karili shee jɛrim-jɛrim maa ka yi tumdi shikuru maa puuni. Di zuɣu ka man yɛri a maa. A ni nyɛ ti zo paɣa so, m puhi naa di daa paai ba maa mi jina ŋɔ. Jina ni naan ŋme n-gbirig a nimbila, amaa di bahi yɛli ba, bee? Di yɛl o, di yɛl o, lala ŋɔ di yɛl o. To ka jɛrilim ka ti tumdi ŋɔ. Jɛrim m-bala maa. Ok, to yim li yaa, ni di ni kpe buɣim. A ni yɛli shɛm maa, ni lihiri, amaa n na bi saɣim maa o, n naan lihiri zuɣu. Ka bɔhi ti yɛn di. To ku bɛ nyin duɣima. Hey, tummi tuma n gara jinjam vutiŋa. Ya tummi tuma n gara jinjam vutiŋa. Blue Beats. A tabi ni gari ka cha a yi kpalim gom ni nyini. A tabi ni gari ka cha a yi kpalim gom ni nyini. A bi bɔhi ma mambo zaŋ kpalim kom ni nyini. A ni lebi di chɔɣufu a yi kpalim suhibu ni. A loori puuni ka a be. A duu puuni ka a be. A bela daa ti ʒiri kpalansi. Ban diri ni kpali kom nyubu ni. Mr. D yɛ ŋmɛbu li. So daga zamba ka daa je na ti be kaman samba ka lɛbi legend kaman Daddy Lumba nyin bɔri ni so tum ka nyin kana ti suuba apa destiny ka yɛn nyɛ tumba yila ŋɔ maa nyɛla motivation fara zuɣu shɛba bi nya education di zaa sa yoli ka bi bɔri occupation n kɔhiri kom mini lɔba bus station n bɔri ni bi sɔŋ bi maŋ tabili the nation eh so hɔzimiya Peter Nyami taitimiya laptop mini desktop chatimiya yɛlo yɛlo ka a doora gasimiya anabi pili yin sahatimiya ka pala ya guhu ŋɔ ŋuni ti kunya ka tom zunya a tabi ni gari ka cha a yi kpalim gom ni nyini a tabi ni gari ka cha a yi kpalim gom ni nyini a bi bɔhi ma mambo zaŋ kpalim kom ni nyini a ni lebi di chɔɣufu a yi kpalim suhibu ni a loori puuni ka a be. How can I entertain you by the shikuru? Because me to me ya ka shikuru na ya la jackson na. Ka ba tina me no ka shikuru na ya la ba sa. Tisa hali Sa ma ami am. Ami ba le wa wa. Sir. Wo ba le nka ya. Awat. Awat jolo. Nice. Ma fumba. Zombo kana shukuru. Aw kana shukuru. Ba ba ga yuma te fiwa kana shukuru ya. Kuji ya ku ga yuma. Tem ka te fiwa kana shukuru. Yimna. Ma fumba yi gon ko ra gon ko ko ma. Yene no na. Ya yina. Zo jina ko kana shukuru. Te ni ba wo mi ya te fiwa kana shukuru. Aw kana shukuru. Ku ta fiwa kana shukuru. Ya ka to dir te ke wo na ma de te te ta. Yene yene yima ma yene tere ma jima. Wa ka ya, yin ya es. Ka ya ko tu staff mi. Ka ti ya ma we, ma we ba ile no no be no. Be ja na be boy. Aga ka sa na ye te ni enjoy ya. Ma ku na wa. Yo ku jia tu ne jana jama. Ka supervisor kana, be ka headmaster ku kana class. Ka ti ye wa ka en, ma ka de na wa. Isa ko sa To mo ya. Fún la zon zon ye na sham mbe je mbe je fa. Mun ko cham ka wala ku yi halle ka je te pa ni. Il va na bon problème yin. Yin ya sa ko la c'est ça. Jalo jalo ne ko tu. Yin tu la bon problème problème. Hein? Ah vous connaissez le père frère de bravo. Non, c'est un âge non. To, yin fa kan bani. Bani ka ko ni. Nyama. Bayo. Bana. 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 Hein? Abana. Ay. Ya bana. Ku to ba ma sa. ni nyɛ bia eh a ku nya ma shee ka a ku ti ma yi yuli ni zuo mi saɣasi ma bee ni zuo mi gari ma ni na ka shee ma jama ba ma ma ya a ya ma ya polo ba ya ya ma ya polo ba ya ni mi chaŋ ni zoli ma ka niŋ la ma zambia ŋɔ ha ni ya la ŋɔ ya ma ya polo ba polo bee niŋ na ki saala polo ba baŋ chɛra polo ba baŋ chɛra lɔŋ ba ai ai a ba ŋɔ ya ma eh ja ba ŋɔ ya polo he eh a ba ŋɔ ya polo he na eh to ku shɛli ya polo he mi yi yuli ka nyɛ bia bee chaŋ ti polo he ma ma eh yi bi niŋ na ti polo he polo baŋ bi yɛn baŋ nyɛ san zaŋ ka yi sira yɛn zaŋ ka yi ka polo polo ni chaŋ chaŋ to di niŋ na dolo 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 polo baŋ di ko niŋ na hali ka wala ka wala ti senya yi yi dolo la ma yɛn niŋ na hali ka baŋ yɛ wa yi niŋ na ka wa yɛ ku ʒiya ma n yɛ sana ka ni Yi niŋ ya wa 100 times yɛn ka n taɣi shɛli a niŋ li pam bini ya di bee kpɛli o di kani a ni shɛm maa kani a kuli maa a kuli maa Agot. Masa. Ti bɛ lan ti bɛ lan kana shikuru ŋɔ so ti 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 n yɛ zuɣu. Yi bɛ lan kana. Yi bɛ lan kana yi tum fan shɛli maa shɛ ka n shɛba di fiɛm o. A so ti na o na ti maa pɛn ko ŋɔ o na o na o. O o o. Ina wula. O na o na ti na yɛn bɔ na o yɛ fa yɛ. Shɛ yɛ sɔrɔ o kpɛ shikuru. Tiri la bɛla asulinsi ni ka a yɛri ti a yuɣu maa, amaa saha o ti lan ka asulinsi a ti a yɛn bɔri. Shɛ sɔrɔ yɛli ti ma o ko na o. Ti lan ka shikuru. A ɛhɛ a so lan ka na yɛ ti shɛli. Yiri ba bɛhi bɛ chɛ ma. Yiri ba bukaata ni to. Yiri ba yi ŋɔ ba na n ba pa nyɛ peace of mind. Yiri bukaata ni a zero zero ni ma chɛ ma. Nyama nyama. So mani ku bɔri shɛm, man ku bɔri na. Ko kana ŋun ka o ʒina maalim ba shɛba dola na afa mutala bi dola na afa anjura daa kani Ku nyɛvulli man ku dabi yoma ŋɔ a ʒini a zuɣu. Ka ŋun ka ka di kana a kola na a ti tim sani di bee n deei to a deei n deei maa daa ka a pun dira a taka ya deei maa. Sandaani maa nara ku deei ti gbaaya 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 na sandaani maa ku deei. A ku lihi Dagbambili a jɛrili ŋɔ a bi mi o nyɛli luɣ shɛli polo so yɛn bɔri a bia ka yɛn ni n je o mini n je o mini ka yɛn mi n bɔri o maa o laa di lani maa n bɔri o a ku lihila a bini o maa di ku nyɛ ti ya. Bo. No, ku chɛ ka o yɛl o. Eh, ŋuni n-tira? Sandaani maa yaa. Lama yaɣi ya. Eh? Sandaani maa, eh? A yɛri mi? N to kuli ma. Sandaani maa ti bi deei ya. Naazu ti na ti na ti na mɔri a ba maa na ti kana yi yiŋa. A nya hali ŋun ŋun o gbali din dee sahi kaba. Eh? N ŋɔ yi yiŋ din nyu taaya. A gba ya. Ai di tɔri ma. Ni ku tooi yan O ka ko nya laɣiri paɣa. ka lan kɔŋ tɛha biɛri. Wula. To yɛn kuhi Fatima. A bɛ yɛn yɛli shɛli. Ŋuni. A bi yaɣi kpe ni kpahi tab paɣa. Dam kpe. Niŋ bɔ. Jina wula. So sandaani maa ti deemi bi. Di bɛ n deei. Eh? Ne wa zaŋ a ya chɛma. A baŋ a white a mini ni zaw ka a baŋ. Na ti ku sɔŋ ti chaŋ ka bɛ ku o bahi nimaani ka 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 ti a bi yiɣisi din laba namdili ŋɔ. Zaŋ a jɛrili n-chaŋ a, a na ni labi namdili ŋɔ na mirigi ninkpila maa lihi niri ka a nya o ni ʒiya vahiri niriba maa ka bɛ kpi ŋɔ. Jabbo ka a chaŋ? Eh? O sani. O sani? O jɛrili ka a niŋ shɛm maa? Eh? Nyini ka a a a ku tooi ni pa ti mini a bee la n doya. Ban tɔŋ tuhi, ban tɔŋ tuhi. Wundira. Zaŋ a ya shɛŋa. Wundira. A nyini lamina. Di ʒini li. Wuni a naba tira. Wuni mi bi. A naba tira. Eh. Eh wai. Eh. Naawuni zuɣu ka a ku niŋ maa. Fo na ka o ba maa o ba maa ka maa gbala a nyɛ ŋun yɛn zaŋ a chaŋ ni. Tuɣili la yaŋa. Lɔŋgbɔŋ lɔŋgbɔŋ gunda ka bɛ ti darigi li. Ban kpi ŋɔ. Awaya, yi mi ti yɛn niŋ shɛm, ti ko yi o biɛɣu, eh? N ku bu n-ka o luɣ shɛli polo, eh? Awai, o di ka taali. La. Ti bi mila ka nya. Eh? O niŋ li nya. Ai. Bia bee ni pa A gba ti tɔɣi yɛtɔɣa shɛli, bɛ ni tɔɣi yɛtɔɣa ŋɔ. A a, ka waya ka a ni yɛli. Ka ka ni shiri ku zaŋ a nyɛvili na a pa tahi. A ni chaŋ ka o ba labira Nyama, nyaɣi nyama, o ti labi gbaai ba dahinshɛli. Chama. Waya ka a ni. Chama maa kunni dani la, chama. A ni zaŋ ma zipilisi ka a ti ʒiya ni a yɛli jam, yo ti bi yɛri ni bɛ shɛm. A chaŋ o shige bɛ ka bi bɛni niŋ shɛm. A yɛn ni yɛri yɛltɔɣa shɛli maa bee di zuɣu ka bi yɛla yaa a mini a yidana yi biɛni di tu ni a nini tuɣi n za shɛli ka a gba za nimaani amaa n za shɛli ka a gba n ku zaŋ O daa ku dihimi yaa niŋ ma ni din lan pahi alizumba dali n-daa nyɛ li zumba jiŋli maa di tooni dindali ka o lan zaŋ gba doli nimaani ni dahin shɛli ka o lan da chingɔŋ ti ma. Ka yɛli ma ni bɛ ku tooi niŋ ni bɛ ku tooi niŋ bia. Ka niŋ bɛ o. Tɔri biɛla. A yi naai ŋuna zaa yira wum yi nyaɣisim zaa naai yo. Ka chaŋ Dagbaŋ doo.